اسمي عبد الغفور فواز حامد، أنا من زرقان. يعني بدنا إنه بدنا تفتح المدارس ونتعلم وإنه من جديد إنه هيك وتخلص الأزمة و إنه بدنا تفتح مدرستنا وما نحرم الدراسة ونكبر ونتعلم وهيك شغلات. لما نشوف مدرستنا مسكرة وهيك يعني كثير نتعذب، بدنا إنه نتعلم ما نخليها مسكرة، إنه طيب يفتحوها مشان نعلم الأطفال من جديد إنه يكبروا ويصيروا نفسنا ويتخرجوا وهيك. يعني اشتقت الرفقات، كنا نلعب بالمدرسة وإنه تفتح المدرسة يعني أي ما يصير وتخلص الأمور وتفتح المدارس. هاي مدرستنا مغفلة وبدنا إياها تفتح. Mehabad Dirîsil Elî min ji bajarê Zirgan im, ez mamosta ziman im û niha hîn em di Zirgan de ne û 5 dibistanê me girtîne ji ber dewleta Tirkî û çeteyên wê û niha hîn em di beledê xwe de ne, em derneketine û ez diherim gunda zarokan perwerde dikim û zarok ji ber rejîma Tirkî û bimbeyê davêjin ew jî newêrin bên dibistana û niha ez diherim û em ji malê wan jî ba wan dikin zarok nayên û ez zarokê xwe jî li mala xwe perwerde dikim û em bi hêvîn in ku dewlet ji dev ji me bigere û em dibistanê xwe vekin û zarokê me digirîn ji bo dibistana yanî ne ti hal e em dixwazin dibistanê xwe vekin em ber dibistanê xwe diherin qufilkirî yanî ne ti hal e em bi hêvîn in ku dibistanê me vebin. Rewşa wan dibistana ye zarok nayên ji teyarê ditirsin em çiqwa dihawilînin zarokê me bên dibistana zarok ji teyarê ditirsin dibê em nayên wê teyare li me xe ji ber wilo zarok û dibistana tev dikin hedef ji ber wilo zarok nema wêrin bên dibistana. بدنا نروح المدرسة.